Маршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Черкесске тахан дӀайихьача Россе Кхерамзлен совета кхетаче дакъа лоацаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Цу метте бовзийтар цо терроризма духьале еш республике дӀахьош бола болх. Юртбоахам дегӀабоабара къахьегам регионе мишта дегӀабоагӀа, цу декъе нийслуш дола кхо хаттараш довзийт выпуске. Дешархой наькъа кхерамзле тохкаш Яндарерча ишколашка хьожаш хилар Халкъа Гуллама председатель Йовлой Зелимхан. Гучадаьха кхоачамбоацараш дукха дар. Патрушев Николай кулгалдеш Къулбаседа Кавказера Россе Кхерамзлен совета кхетаче дӀайихьар тахан Черкесске. Цу метте дакъа лоацаш бар Къулбаседа Кавказа Россе президента бехктокхаме викал Белавенцев Олеги, иштта СКФО чуйоагӀаш мел йолча региона керте латтараши. Доазол арахьара терроризм Къулбаседа Кавказе хьаштара бола кхерам юхатохар дар кхетаче дӀахьош къаьстта теркамца дийцар. Иштта белгалдаьккхар цар зуламхой, царна ахчанца гӀо деш бараши гучабоахаш дӀабихьа болх. Патрушев Николайс белгал ма даккхара, цу гӀулакхо дика гӀо дергда политически, экономически, иштта хоам бара долча декъе Россена духьале гӀерташ бола зуламхой юхатоха. ХӀаьта ший аргӀах Евкурнаькъан Юнус-Бека довзийтар маьршача вахаре бийрзача наха новкъостал деш, зуламхой цӀагӀарча нахаца профилактически болх дӀахьош республике лаьрхӀа вӀашагӀъелла комисси йолга. Боабаьча зуламхой цӀагӀарча нахага хьожаш а, царна бахьан моттигаш вӀаштӀехьайоахаш комиссес дӀабихьа болх а теркамга баьккхар мехкдас. Иштта 2017-гӀча шера чакхдоалаш 56 дезал ба цу гӀулакха тохкам бе. ХӀаьта зулама наькъа тӀа бита маьршача вахаре бийрза 70 саг ва. Россе транспорта йолча министерствос 2017-гӀча шера дӀабихьача балха чаккхе белгалйоаккхаш, Москве дӀайихьача кхетаче дакъа лоацаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Цу метте бовзийтар цо транспортни система регионе мишта дегӀайоагӀа. Республика экономически, социальни дегӀаяргахьа лоархӀаме моттиг дӀалоац транспортни комплексо, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. ХӀаьта дӀадахача шера цу декъе цхьацца хувцамаш хиннад аьнна тӀатехар цо. Иштта пассажираш фирменни поездашца дӀахьокхалур, Магас цӀи йола аэропорт эргаяьккхар, керда автобусий парк вӀаштӀехьаяьккхар. Иштта къаьстта теркам даьккхар мехкдас наькъаш тоадара дош. Уважаемый Игорь Евгеньевич, Максим Юрьевич, дорогие коллеги, я прошу прощения, долго не буду. В первую очередь поздравляю всех награждённых. Ну и, конечно, желаю всем получать такие же награды заслуженные. Ну, хочу обратиться здесь, Михаил Яковлевич, я так понял, что вы лоббируете интересы регионов по мосту, я только что услышал. Возьмите Ингушетию тоже на контроль, пожалуйста. Я здесь почему об этом говорю, Максим Юрьевич, тоже прошу, мы с Романом Владимировичем плотно работаем, и Росавтодор, и, конечно, филиал Северокавказский, плотно работаем. Спасибо за поддержку, работу, но по федеральной дороге госэкспертиза прошла, прошу это поддержать, взять на контроль, тем более мы с Игорем Евгеньевичем начинали этот проект, просто взять на контроль. Почему? Потому что по нашему анализу, если мы реконструкцию завершим по Республике Ингушетия, на 40% снижается смертность аварий на дорогах, из-за аварий на дорогах. Прошу это взять на контроль. И, конечно, второй вопрос — это план по передаче федеральной собственности. Я к вам обращался, два проекта, тоже прошу нас поддержать. Спасибо ещё раз всем за поддержку, за понимание. Таханарча дийнахьа регионе дика дегӀайоагӀачарех я юртбоахама предприятеш. Цу декъе къахьегаш болча болхлоша 2017-гӀча шера вӀаштӀехьаяьккха продукци 8 миллиард сом мах болаш я. Иштта толаме дегӀабоагӀаш ба республике фермерий къахьегам. Укх деношка Халкъа Гуллама кхайкадеш мехкдас белгалдаьккхар юртбоахама продукци дегӀайоалача метте инвестораш тӀаозар, цу декъе эггара хьалха кхоачашде дезар да аьнна. ГӀалгӀай мехка юртбоахама декъе дӀахьош бола болх ма барра бовзийт Дебарнаькъан Хади. Укхул тӀехьаяьнна оборудовани ерригача Европе хургьяц, замано дӀадеххача куца тӀа товжаш, къахьега хьош «Сад-Гигант» оалаш предприяти. Къулбаседа Кавказа федеральни округе йоккхагӀа йола продукци дӀа-хьа екъаш йола центр дӀадахача шера мара дӀайолаяьяц. 26 эзар тонн сомаш доадде йиш я цу чу. Сахьата 20 тонн совгӀа продукци вӀаштӀехьайоаккх укхаза. ДукхагӀа мел бола болх оборудованеца бу. Цудухьа болхлошта шоашта болча тоама къахьега ала йиш я. Еррига автоматика я укхаза, на линии каждый ший-ший калибрах хьабоагӀаш ба тха Ӏаш. 50-го калибра, 75-го, ну, каждый ший-ший калибра на линии каждый идёт, и просто укладывать де мара деза цар из Ӏаш. Цхьаккха хала болх бац укхаза. Атта ба болх, уложить де мара деза Ӏаш, и сразу же хьаарайоагӀа на ленте оно. Юртбоахама керда юкъе болх бе аьттув ба товар лоаттадеш йола из центр. Сом дӀа а бийна хьалкхебеш доаллаш дац, лоархӀаме да талха боацаш из лоаттабар. Харжачул тӀехьагӀа шоллагӀча складе дӀачухьу продукци чуйоала яьшкаш. ХӀаьта укхаза латташ а дукха ха яьккхац цар. Цу метте дӀатӀайотт уж машинашта. ГӀалгӀай лаьттан хьалкхебаь Ӏажаш ерригача Россе бохк. 18 тонн, вот, семерянка яблоко везём в Екатеринбург. Духхьал нукхараш мара боабац укх бешара сатем. Эггара хьалха гӀамгӀай гаьнаш латтай, май бетта чуэца лерхӀ къахьегамхоша хьукъам. ЭгӀахьа дӀайийна персик я, цул эгӀахьа черешня ба. Эггара хьалха хьабоалаш бар укх хайтӀа черешня ба. ТӀаккха, соответственно, следующий хьабоагӀар абрикос я, тӀаккха персик, даьчи, тӀаккха эггара тӀехьа боаккхар хьача ба. ХӀанз шоана ма гарра да, вай латташ дола гӀамгӀай беш я, заз дика техад, обрезка дика яьяр ва укх шера. Хоза берригаш ба хьа бибиж ба, болх хана хьа а беш, берригаш кхоачам бала болаш, болхлошта хьаэцаш, эшаш йола хӀама еррига хӀанз хоза тохаеш йола, хьалтохаш йола молха хӀама теха. Кастлуш 5 гектар лаьтта дӀабе лерхӀ кхораш а. Ший цӀи биззача боараме кхоачаш ю «Сад-Гигант» цӀи йолча предприяте. 500 гектар лаьтта да тахан цун доалахьа. 2020-гӀа шу хьатӀакхачалехь эзарнега кхаччалца лакхде лерхӀ из тӀара. Укх шера кхы а 180 гектар сомаш дӀадувргда предприяте болхлоша. Соцабеш бац кхашкара болх а. Шоай планага хьежжа баьстенара ялат дӀаде болабеннаб «Нестеровская» оалача паччахьалкхен предприяте къахьегамхой. Ерригача Шолжа районе гӀолла 4000 совгӀа гектар лаьтта да предприяте доалахьа. Цу лаьттах биззача боараме пайда эцара духьа деррига доазув цӀендаь, кӀотаргаш а, гаьнаш а дӀа а яьха, къахьегаш ба ахархой. Те заросший лаьтта дар, кустарником заросло всё это. Лет 20 лаьтта да лаьтта болх ца беш. Укх тӀера дукха хьу дӀаяьккхай, кустарник дӀаяьхай. О, дӀаювжар, дӀайийнар 74 гектара я. ДӀайийнар горчица я. Это для нас новая культура. Керда культура я из. Так, и дальше думаем сеять дальше ещё. Гектаров 80-90 вот так. ДӀадахача шера республике юртбоахама продукцех хинна пайда 8 миллиарди 600 миллион ба. 2016-гӀча шерца дистача 12 процент дукхагӀа да из тӀара. Из толам белгалбаьккхар мехкдас укх шера халкъа гулламах кхайкарал деш. Къаьстта терко йир цо 2018-гӀча региона юртбоахама министерствона хьалхашка латташ долча декхарашта. Ну, я здесь должен сказать, я не буду перечислять, какие проекты у нас более активные, но должен сказать, что процентов 50 инвестиционных проектов, которые мы хотим реализовать по сельскому хозяйству, они нереализуемые. Здесь я вижу слабую работу всё-таки министерства в плане того, что не совсем качественно изучаются эти проекты в целом блока сельскохозяйственного правительства. Здесь надо очень серьёзно поработать в этом направлении. Обратить на это внимание. Те проекты, которые у нас сейчас успешно идут, это и сад-гигант Ингушетия, и птицекомплекс Южный, который реализуется, и тепличное хозяйство, и эко-муслим продукт. Они требуют и другие направления. Они требуют не просто поддержки, а пристального внимания председателя правительства, правительственного блока. Юртбоахам дегӀабоалабаргахьа толаме дакъа дӀалоац инвестицеш юкъеозарах долча гӀулакхо. Тахан дӀахьош ба цу хьакъехьа болх, гуш ма хиллара пайда хул цох. По мониторингу земель болх беш да, вай цу поручить даьдар мониторинг земель, лаьтташ. ДӀаоахаш дараш, малагӀаш дар, леладераш, мишта леладу, КФХ-шка дараш, ГУП-шка дараш, малагӀа болх беш да хьажа, инвентаризаци е. Цу тӀа болх беш да вай, тахан Кантышевай, Далаковай шиннахьа болх беш доахк. Ерригача республике чакхдаьнна, хӀанз ухаш, лоацача хана чакхдала дезаш, хьабаь бала безаш болх ба. Укх деношка масса йолча паччахьалкхен унитарни предприятешка чакхдоалаш латт кхашкара белхаш. КӀезига тӀехьагӀа хьажкӀа, гидуригижи дӀадувргда ахархоша. 70 эзар лаьтта да республика юртбоахама доалахьа. Царех 25 эзар гектар паччахьалкхен унитарни предприятеша леладеш да. Диссар ахархой фермерски боахамашка да. Юртбоахама министерстве ма аллара, укх шера 300 гектар Ӏоткхийтта дӀадувча лаьтта. ХӀаьта дӀадахача шера цхьан гектара тӀа 25 центнер ялат даьккха хиннадале, укх шера 30 чуэца лерхӀ юртбоахама министерстве. Дебарнаькъан Хади, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Дунен рекордах долча Гиннес книжка тӀа белгал ма даккхара, 112 шу даьнна японец Масадзо Нанака ва дунен тӀа эггара воккхагӀа вола вахархо. ХӀаьта рекордах долча Россе книжка тӀа дӀаяздаьр вай мехкахо Илийнаькъан Аппас ва. 122 шу даьннад Аппаса хӀанз. ХӀаьта из дунен эггара воккхагӀа вола вахархо лоархӀаргволаш, цу хьакъехьа къахьега аьнна декхар тӀадиллад мехкдас лаьрхӀа белгалъяьккхача балха тоабан. Евкурнаькъан Юнус-Бека ма аллара, Из гӀулакх хьалха денз ца тохкаш дисар бахьан республика лакхача даржашка къахьегаш болча викалаша шоай болх боараме кхоачаш ца бар да. Цу издане викалаша хӀанз а бовзийта бац цу хьакъехьа бола хоам. Дешархоша ишколе кхухьа никъ, царна маьрша хургболаш лаьрхӀа белгалъяьккха программа Яндарерча ишколашка мишта кхоачашъяй тохкаш хилар тахан Халкъа кхоллама председатель Йовлой Зелимхан. Сатийдеш дацар цу метте цо зийна сурт. ГӀашлошта лаьрхӀа боаца никъ, цхьаккха лостам боацаш ягӀа гаьнаш. Из сурт 10 далехь эргадоаккхаргда шоаш, аьлар Наьсаре района администраце керте латтачо. Дувц Манкинаькъан Назирас. Е боагӀе долча гӀолла шоаш ца ахар духьа дукхагӀа наькъа тӀа дӀатӀадулла бераш. ХӀаьта догӀа делхача хана хӀамаш бехк ца яр духьа нийсса трасса тӀа гӀолла лелаш. Укхаза гӀолла дани хоттал ший мел йола хӀама бӀехьаяй. ТӀа из дечул атта хул тхона цига гӀолла да ӀодоагӀаш. Халкъа гуллама председатель а кхеташ вац укхаза болх беш хиннача прорабо е кхоачам боацараш юстара ца доахаш мишта дитад. Бераш хьалтусалургдоацаш, ховш хилча, къонах Ӏочуийккха, иштта Ӏайийша мериза йоаккхаргья. ХӀа, нохчо гешт. Укх хӀама яц, кабель боаца. Укх кабель бумаш бутӀа калда. ДӀаяхьа еза. Ер хьажал. Так, хьажал. Ну, бехк боаккхаш яхар. Мичахьара директор школы? Хьажал? Да, ну, завхоз ва, директор школы ва. Ер тхона хьеш ца хьеш, бехк ца боаккхаш хьал. Аз шоай гулг бар. Оаш хьалъяьккха йиш йолаш, оаш. Е дӀахоадаь йиш йолаш я. Укхаза библиотека, жагӀбила хьа из йиш йолаш да. Ишкола доазонга хьожаш чакхваьлар Йовлой Зелимхан. Директораца а, завхозаца а къамаьл дар цо. Толхадараш белгалдаьха, гаьнаш мукъагӀа оаш дӀатеда мегар, аьлар цо. Цхьан дийнахьа бе болх ба, ну, асфальт Ӏобилла беза, бераш ког бӀехбе боацаш. Асфальт билла беза цар цига, цига. Цхьан дийнахьа бе болх ба-кх из. А цул аттагӀа дар шоай беча хана бе беш тайпа хьабаь баларе. ДӀахо юртара цхьоалагӀа ишколе яхар делегаци. Укхазара сурт а да цу тайпара. Картаца доазув чу дерзадаь дале а, наькъа йисте а машенаш дӀаоттаяра лаьрхӀа цхьаккха моттиг йита яц. Нийсса ӀойийгӀай. ӀойийгӀай. ХӀанз фу ду? Машен, машен, машен. Е бераш дӀадалар дац, е хӀама дац, алхьамдулиллахӀ. ХӀанз цига дийцар да вай, я. То же самое. Так, Исмаил, укхун мел дукха латт сона ховш да. ЖагӀа хьабайтар. Да, директор, колхоз хьаарабаьха. Ший йоагӀача тайпара, аьккха, лаьтта хьалба, жагӀа Ӏобилла-билла. КӀалхара кийчо хьае. ГӀалгӀай Республика Халкъа Гуллама председателя хетачох, кхерамзлен хаттара геттара йоккха терко еш лоаттаде деза. ХӀана аьлча цунга хьежжа да берий вахар. А карт ӀойийгӀай. ӀойийгӀача тӀаккха бераш дӀааха моттиг яц хӀанз тахан белгалдаьккхар фуд да. Карт ӀойийгӀачул тӀехьагӀа хӀанз картал чухьнахьа хьабахка безаш ба нах, хӀанз картал дӀадехьа баьнна, новкъа Ӏобахка безаш тайпара хьаоттадаьд хӀама. ТӀаккха из болх хьабеш хам болаш ба нах. Аз вувцаш да, кулгалхо вац хьона. Из болх хьабеш волаш вола саг, Даьллахьий, ер ӀойийгӀача тӀехьа фу хургда хьона укхунах, харцахьа да ер. Телефон дӀатӀа ший хьакимга хьажал, ер аз ӀойийгӀача тӀехьа харцахьа хургда хьона ер. Из бераш новкъа хьатӀадилла деза да хьона, аьнна, дага ца доагӀаш, цхьан хӀаман тӀа кӀезига цецъяьнна ях аз. Района а моттигера администраце кулгалхой хиннаб укхаза дакъа лоацаш. Наьсарен района администраце керте латтача Латырнаькъан Исрапила ма аллара, укх метте белгалдаьха толхадараш 10 далехь юстара доахаргда. В прошлом году в зимнее время, дий хьона, хьабаь болх ба ер, поэтому безача тайпара е асфальт Ӏобилла, уложить де, укатать де вариант хиннаяц. Е забораш кӀезига харцахьа оттаяь, цхьацца недостаткаш дар. Е болх сиха хьабе безаш болаш, хьабаьбар е тӀаккха тахан, хӀанз шоана ма гурра председатель парламента юртара ва, е недостаткаш цо, дий хьона, тхона указать даьдар, руководитель автодора хьатӀавийха дагадаьнна, е тхоай йолаш йола цо указать яь уже недостаткаш устранить де, диш, мишта нийса хургда, малагӀа дар дича бакъахьа хургда аьнна, дагадаьнна, хӀанз в течение 10 дней е тхона, дий хьона, цо председатель Народного собрания Евлоев Зелимхана указать даь недостаткаш устранить дергда-кх. Укх тайпара тохкама мероприятеш республика кхыйола пункташка а дӀахьоргья, аьлар Евлой Зелимхана. Манкинаькъан Индира, Зурабнаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Тешаме боаца хоам соцсетешка дӀа-хьа боаржабеш бола нах бехктокхаме озара гӀулакх тахкада лаьрхӀа паччахьалкхен Думе. Цу гӀулакха къахьега декхарийла яр хоамий политика йола комитет. Наха юкъе юкъ ехкаш, вӀаший барт эгӀабеш дола йоазонаш дӀадаха аьнна наха заявлени еча соцсетешка баха оператораш из кхоачашде декхарийла беш йола законопроект дӀадахача шера аьхки паччахьалкхен Думе юкъе гӀертаяр депутаташ. ХӀаьта цу хьакъехьа латкъам беш масех моттиг нийсъелча, из проект дӀахо тахка-тахка из юкъе яхийта аьнна соцам бир. ХӀанз денз дӀа уголовни, административни бехктокхаме оза шоайх лаьца материал наха дӀаяккха аьлча, из кхоачашдеш боаца социальни сети доалахой. Укх бетта 15-ча дийнахьа дездеш да республика столица ди. 15-ча апреле 1065 шу дус Магас хьаяь. ХӀаьта цу денца ийза мероприятеш Магасе Алани яхача майдане дӀахьоргья. Делкъел тӀехьагӀа 4 сахьат даьлча дӀадолалургда республика хьаьшашта а бахархошта лаьрхӀа концерт. ГӀалгӀай артисташ хинна ца Ӏеш, цу метте дакъа лоацаш Къулбаседа Кавказ цӀихеза иллиалархо хургва. ЦӀай дӀахьоча метте лоархӀаме хьаьша волаш дакъа лоацаш хургва российски актёр, композитор, иллиалархо Гогунский Виталий. Иштта хьежархой самукъадоаккхаш тайп-тайпара ловзараш дӀахьоргда цу дийнахьа. Цу мероприятешта юкъе йоагӀа БМВ цӀи йолча клуба доакъашхоша дӀахьоргйола автопробег. Россера, иштта доазол арахьара дӀадахача шера 63 эзар турист хиннав ГӀалгӀай мехка. ХӀаьта из таьрахь укх шера 61-га кхаччалца лакхделар. Из деррига а теркамдаьккхар тахан туризма йолча комитето 2017-гӀча шера шоаш баьча балха чаккхе йовзийташ дӀайихьача кхетаче. Иштта хьоахадир цига цу даькъе нийслуш дола чоалхане хаттараш. Дувц Хьолхой Жаридата. 2017-гӀча шера региона, ерригроссийски лоархӀам бола мероприятеш дӀакхихьар ГӀалгӀай мехка. Дукха керда аьттонаш вӀаштӀехьадаьхар бехктокхамеча викалаша цу шера. Кхо шу хьалха оттаяь хинна хьаьший цӀеной ассоциаци кхы а дукхагӀа дӀашеръяьй. Таханарча дийнахьа толаме дегӀа йоагӀаш йола мархаш халаьла тур оала йоккха тур дӀайолаелар. Мы разработали определённые маршруты, где-то четыре-пять маршрутов, включительно равнинную часть и горную нашу часть республики, Джейрахский район. Юртара туризмаца цхьана толаме дегӀа йоагӀа тайп-тайпара мероприятешца хетаяь туризм а. ДӀадахача шера дӀайихьар чкъаьрий лувцарех йола яхьаш. Цига дакъа лоацаш хилар «Интурмаркет 2017», «ГӀалгӀайче, ГӀалгӀай мохк», «Инкэкспо тур» оала туристически гойтамаш. 2017-гӀча шера комитета викалаша дӀабихьа болх бовзийташ йола доклад ешаш, ведомства председатель белгалдаьккхар: массах совдоалаш доагӀа туристически наькъаш аьнна. Таханарча дийнахьа 25 маршруте республике болх беш. Масала, дукха ха йоацаш тохкам беш гучабаьккхаб Эса чӀожера Кхуркхолгат бода никъ. Иштта толаме дӀадоладалар я шу, деррига туристически аьттонаш довзийтар ГӀалгӀайчено «Интурмаркет 2018» цӀи йолча къамашта юкъера гойтаме. Цу метте соцам бар футбола дунен чемпионат дӀахьоча юкъа спортахи туризмахи йолча московски департаментаца бувзам лелабе аьнна. Шоаш цхьанне белгалъяьккхача хана чухь Москвери Ростовери туристий аьттув хургба ГӀалгӀайче лоамел хоза ленаш бӀаргагу. Мы с коллегами проговорили возможность привлечения туристов, гостей Москвы и Ростова, которые будут приезжать на эти матчи. То есть между матчами будет несколько дней, там, чем ближе к финалу, тем больше там времени. И мы будем привлекать туристов. Иштта туристий кхерамзлен хаттар а хьоахадаьр, кастлуш ИТТ оала бувзам вӀаштӀехьабаккхале ЖӀайрахьа района цхьацца йолча моттигашка. Нагахьа санна хатар нийсденна хӀама хуле, салоӀаш болча наьха бувзаме бола аьттув хургболаш. Региона чоалхане хьалха йолча министерства викалашца цхьана дӀабахьа лаьрхӀа из болх. Выйти на руководство погрануправления, в районе гостиницы «Байшанбек» есть у них своя вышка, специальная станция есть своя. Позволит нам установить на этой станции точку ИТТ с этого сигнала, с ИТТ, чтобы оттуда он поступал. Это нам позволит покрыть этот район связью и интернет, и, я думаю, и мобильной связью. Если бы вы к нам тоже подключились бы, если бы мы делали коллективное обращение руководству погрануправления. Белгалдаккха деза, 2011-гӀча шерагара 18-гӀча шерага кхаччалца туризм дегӀайоалаяра лаьрхӀача федеральни программага гӀолла оттадаь декхараш биззача боараме кхоачашдаьча 17 региона юкъе ГӀалгӀайче йолга. Россера а, кхыча мехкашкара а 63 эзар турист хиннав вай мехка 2017-гӀча шера. Укх шера 70 эзарнега кхаччалца лакхделар из таьрахь. Дебирнаькъан Хади, Хьулхой Жарадат, Урсханов Мухьмад, «Керда хоамаш». 20 йолча совгӀа юртара цӀа вӀаштӀехьадаьккхад ГӀалгӀай мехка туристашта лаьрхӀа. Республика бахархошта шоашта совленна пайда беш йолча туризма керда куц да хьаьшашта дола юртара цӀенош. Укх шера дӀайолаелар юртара экологически туризма даькъе къахьегаш, зӀамига а юкъера бизнес дегӀайоалаяьча предпринимателашта финансови гӀо дара йола механизм. ДӀадахача шера 320 миллион ахча хьахьожадаь хиннад ГӀалгӀайчен туризм дегӀайоалаяра лаьрхӀа. 50 эзар сов саг хиннав цу шера вай мехка салоӀаш. 30 йоккха туристически мероприяти дӀайихьай. Моттигера бахархой, иштта Россе кхыча регионашкара баьхка нах хиннаб цу юкъе дакъа лоацаш. Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, ийсте якъал хийла шун.